Peluage Isua ne samsabe Mathai peruk 5 pedung 116. Chi herui ge kelaksiame yi de lei. Tinggîm heguangram ze penui gu daseu, pesui ze bamme yi de lei. Penui je tum gai bu daseu, kechei luilungpungme yi de lei. Kedei ze penui nguai gu daseu, kapelingbe je ’nzei kahereime yi de lei. Penui je keinggeu gai bu daseu, ’nggiachime yi de lei. Ka'nggiabe penui ngau gu daseu, helung ge ka'nchime yi de lei. Hera je penui ngau gu daseu, desei yi ra tewchime yi de lei. Penui je Hera name ze kû gai bu daseu, kapelingbe hanggene tewsabe lieme yi de lei. Tinggîm heguangram ze penui gu daseu, ziemmename ne a ziegene ningnui je tewngam zai tewsa zai karasa ne kesiabe leine ningnui peireige sa gai dezai ningnui hang yi de lei. Ningnui sui ’ntha ze ningnui sui desang zu lau. Tinggîm ge ningnui hî misongga la daseu, chigum ze ningnui suage kemeume je du ziemmename ne tewsa de lei. Ningnui kedeirei ’nchai lei, kane ’nchai ne thamdizai dizai â ’ndaigum ze tew'ngkum dai ra lau. Chize â tâpat ze ziemmena ramme ne kut kedi ra zang nu mâtau hangga de lei. Ningnui kedeirei kebabe lei, peluage namdi bambe â tei'mbai chi lak lei. Mi gede hemibung ’ntau lu ze ’ntui lungge kai me lei, kane pebâm ge kai lei. Chidezai kilûng ge bamme leine hangge ba ze bam lei. Chigum ze ningnui kebabe ze ziemmename suage peize lerba lau. Chidezai ningnui tâkibe tewbe penui ngau lu ze ningnui peu tinggîm ge bampeu ngeu tew'ndi ra hangge zeu.